Dans le silence des cieux, une vérité se dresse, une lumière sans égale, une présence qui ne cesse. Quand les voix s'élèvent pour multiplier les dieux, la raison répond ferme, l'unique et le seul. On dit qu'il y aurait deux dieux, deux souverains, de puissance éternelle, de maîtres des chemins. Mais si l'un créa l'autre, alors le second est plus fort, et le premier perd son rang, son titre, son ressort. Et si tous deux existaient avant tout commencement, égaux en force, en essence, son pouvoir éclatant, comment de conscience pourrait régner sans conflit, sans divergence secrète, sans un désir enfoui? Si l'un sait tout de l'autre, alors l'autre est limité. Il ne peut cacher son âme, son vouloir, sa pensée. Et si l'un ignore l'autre, alors sa vue est brisée. Il n'est pas tout puissant, sa force est entamée. L'unique ne souffre ni père ni rival, il est sans commencement, sans égal. Le monde harmonieux que nos yeux contemplent ne peut venir que d'un être parfait, complet, sans manque. Il est l'un, le seul, l'absolu, le souverain, celui qui embrasse tout, que nul ne peut atteindre. Le cosmos est cohérent, sans fissure ni chaos. Chaque loi s'accorde, chaque étoile trouve son rôle. S'il y avait plusieurs dieux, leurs limites paraîtraient, leur faiblesse marquerait l'univers qu'ils créeraient. Mais rien de tel n'existe, tout est ordre et beauté, preuve que la source est unique, parfaite en majesté. Il est l'un sans second, l'être sans forme ni corps, invisible, éternel, connaissant tout encore. Il n'est pas atteint par les noms ni les attributs, il n'est pas défini par les images qu'on déduit. Il connaît les cœurs, mais nul ne connaît le sien. Il entoure toutes choses, mais rien n'entoure le sien. Et si je dis Seigneur des seigneurs, Dieu des dieux, ce n'est pas qu'il est des pères dans les cieux. Ceux qu'on nomme Dieu sont des sages élevés, des êtres de savoir, de lumière, de bonté. Ils ont reçu la science, la sagesse, la hauteur, mais lui seul connaît leurs secrets, leur profondeur. Ils ne saisissent pas son essence infinie, mais lui les enveloppe, les guide, les bénit. Ni double ni miroir, il est l'origine pure, le mystère sans histoire. Il n'est pas un parmi d'autres, ni un roi parmi des rois. Il est la source de tout, la loi avant les lois. Celui qui comprend cela touche une vérité profonde, une étincelle de la grandeur qui soutient le monde. Unique et sans limite, sans besoin, sans dépendance. Et tout ce qui existe n'est qu'un reflet de sa puissance. Unique ne souffre ni père ni rival, il est sans commencement, sans égal. Le monde harmonieux que nos yeux contemplent ne peut venir que d'un être parfait, complet, sans manque. Il est l'un, le seul, l'absolu, le souverain, celui qui embrasse tout, que nul ne peut atteindre. Il est le premier sans avant, le dernier sans fin, le maître des maîtres, le guide des chemins. Les sages sont élevés, mais lui est l'infini. Ils reçoivent la lumière, mais lui en est l'esprit. Un seul créateur, un seul roi éternel, sans père, sans second, sans semblable dans le réel. Et celui qui voit cette vérité sans voile ni détour reconnaît l'unique, l'absolu, l'éternel toujours.